Taoh ni bo ong tongmo jora wo Tripura hatheh wo gboi gboi so khe ye ha bai dopha ni baoh ye choba khenai mthoh kroi kha hing ye joto Tiprasa mkong bara ha ni bsa rao, tongsong lugo rao, ha dopha no hamyagnai rao sbo le gboi gboi so ha dopha ni choba khemai no hing ye kau sagruhlai ye, sungruhlai ye tongmo, rtuhlai ye tongmo ni bsero no national, international jora ha ni bsa rao ni odhikar are khe ba rights ni kau no Tripura ha ni bsa rao no phathar ha ni being ni bsong illegally phai ye, hahphai ye naikol tongphaimo no khorang tuisanai mthoh Mrs PK Jamatia ni tuiphang bai achaimo mthoh TPF ni khorang kasa ye phaimo nuh yagphi ha. Abo khe tini 30 June 2026 saltheh wo Tripura hatheh manang wo TPF, are khe ba Tripura People's Front ni 12th Foundation Day, are khe ba TPF ni bosi chinoima achaimo sal pala yagmo ni kautma kasa ye phai ha. Bo kautma media wo kasamo bai Tripura hatheh ni political tuiphang rao, akhe political analysis khenai rao phraing kaum dei khe ma tong yagpai ha. Taoh wo le bo TPF rao le tma haba la ye samung tang ni hing ye brao chounglai phi tong, phai di chung abo no nai ye nailaigra na. Bodei khe nangmo kautma siya no si yag nai, nuh ya no nuh yag nai, khna ya no khna yag nai ni baoh ye choya ye krungphlai tong di chini Smai TV channel bai. 2026 30 June, TPF achaimani sal. A TPF achaimani sal no chwng 2014 chwng Foundation Day hwnwi swikriti rwi phaigo. Chini PK madam ni netrite 126 jona bai achaimani. Obo bai khe, tini bai khe 12 tomo khaijak kha, bisi sal palokjak kha. O bisi sal palokjakmani TPF achaimani ereng ereng ya. TPF ni mur mudda naharmung wngkha, ha chini hinkhe sason chini mangnai. Hinkhe ha chini hinkhe sason chini bahai khe wngnai. Obo illegal immigrants no rohormani yagulo se chini sason bo phainai. Obo hai khe naharmung naharwi 2014 30 June no achaimani. Tini bo chwng palon khaiwi tongkho. Phiyaba chini ha, chini sason tak jora twi chwng wngwi manya kho. Tabuk bo bidesi ni sason khaiwi tongo o ha no. Boni bagwi TPF ni naharmung. Chwng Isor ni thani o swmai chajak. TPF chini Tiprasa no ba o ha no chini yapha o sason khaisok maya sai. Chwng nangkha khe thwi rwnai, pran rwnai hwn chwng Isor ni thani o swmai chajak. Hani bagwi no chwng tabuk bo 14, 12 bosor kagwi thangkha. Chwng TPF yakar ya kho, tabuk bo chini anase kanase sara Tripura tongkho. Chwng kwbangma kwrwi wngwi mankha na salsa TPF ni naharmung bai je chwng Geneva porjonto kok sakha chini founder, tei Tripura haste o sara India national obo hai khe sara jaga o chini founder kok sakha, ha sason, ha chini khe sason chini mangnai hwnwi. Obo hai khe sara world o khna kha, kwbwi ni PK madam ni netrite no bidesi norjaknai hwnwi. Obo hai andolon khaimani pore sara Tripura ni borok rok, ao kwbwi no obo bai no wngsinai hi salsa borok rok ni bukhugo bo chwrai khonai buri swk bura chwrai okra joto ni khugo bo khna lai kha. Phiyaba tini o chwng nugwi manphi kha, obo hai jora changa wng tongmani jora o kebo ya chini borok ni bisingo, chini dopha ni bisingo no busu bachagwi je chwng bokhorok yoknaiha hi bokhorok bachagwi wng tongmani jora o busu bachagwi kebeng kha boni pore o. Hingkhe TPF tabok asuh changa kwrwi kha, hai phano chwng swmai chajak, salsa wngnai no wngnai. Chwng asa se tongo, karon ain joto ni sai kotor kuk, ain no kebo laiwi thangmaya. Boni bagwi chwng Bharat ni Songbidan tongo, tei ha chini hinkhe sason bo chini mangnai hinwi. O lokho no twiwi no chwng tabok bo kwthang tongkho, TPF no kwthang tongrwui tongkho. Haini bang sara Tripura haste ni chini dopha rok no koigwi kebo ta uanadi. Buphang thwi phano yarwng thwi ya, muito narwk di, gas molik sikor more no hwnjago. Salsa TPF phaiphinai, chwng TPF kwrwi hinkhe chini ostitto kwrwi, chini Tiprasa dongso wngnai, abono joto sai mano, ba baksa sai maya wngwi mano. Hinkhe abo bidesi ni ba buini dopha ni chokranteo o kwlai chini dopha TPF no sokomani naikha kwbangma no, hai phano tabok bo tongkho, yarwng tongkho, o yarwng salsa bachaphinai, bwswli pekhok bachaphinai, aphuru no mukto wngnai. Jodi TPF kwrwi wngkha hwnkhe, nirmul wngkha hwnkhe, TPF are Tiprasa ba dopha kwmasok kha hing mone khai di. Kintu tabok kwmaya kho, TPF tongkho, salsa bo haini hai chwng saphinai. Boni bagwi Tripura haste ni joto lukurok Tiprasa rokno ma koijagwi ta uanadi, salsa phaiphinai. Je chwngno busu bachagwi kebengnai rok borok salsa komornai. Borok haini bagwi takhuk tei bukhuk song chwng aste dire nugwi tongo je chwngno sokomornai rokni tongmung rok. Borok dopha no je blackmail khlaigwi tabok o haste o sason khai tongma rok chwng nuk tongo. Je kwbwi ni thani o tatal salsa kwmanai hing joto sasro o bo tongo. Boni bagwi kha lok di, o tatal rok besi din dwkya, aste aste komornai. Hinkhe ang kwbang boni bagwi ang tini ni flag hosting khaikha bo kwbang saya, aswkno sanai. Aswkno sagwi no ang tini ani kokno mwthakgo, jotono haini hai tei waisa chobani salute yapharwi ani kokno aro no mwthakkha. TPF long live, PK madam long live, tei Tiprasa dopha daitini phiyok ya steng. Aswkno hambai jotono.